debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan ni malim si songonido na tamadihita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na mabolat siyan akka pardosa, na unggabe tumibo siyan akka banua gijang, na sopola ganup ari songon akka si Tuhan ni malimi, maboan jumolo pelean, taringot tuaka dosa na sadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, dinamamelehot dirina ibana, haleluya. Martangiang mahita. O Tuhan Yesus, biru-biru ni debata na mamorsan dosa nami. Na jongjong dohami di jolom marningot ho na targatungi. Takas do huat tu si hami habibernit ni natinawmu di dolok Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami na makorhon hamamatemi. Asi maroham urupi mahami asagabe upani halojawm muhami. Amin. Marede mahita. Tatangihon mapatik ni debata di parpunguan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, imanatar surat di buku Rom bidu onom di ayat 10 tolu. Jala unang mapasahat hamu akka ruasmuna tu dosai bahen si jatani hajahaton. Tu debata matahe pasahat hamuna dirimuna songon akka naung pinangolu sian namate. Songoni nang ruasmuna tu debata mai bahen si jatani hatigoran. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Marede mahita.
tima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami, hujau hami do guarmu nabadiai, alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini rohamaho mida hamion, o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate, namanaik tu banua gijang doho mangodihon hami, asi roham dihami, sai patotong madihami roha hamuliateon tuho, o todi parbadia pangapul ni namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami, romaho mangingani hami, asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asini roha, sayunang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata ama, anak dohot todi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Ala ni pangalaw siyot tado ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado iba na mabugang. Ape tu iba na pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Marede mahita. Tatangihon mahatani debata, turpuk epistel di parpunguan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, imanatar surat di pesalmen bidu 22, mamukasian ayat 10 walu sahat rodi ayat 25, tajahama marsikat soring. Habilangan au do sude holi-holiku, martil labedo yang gonasida midaau. Alai sayunang maddaw-daw iyang goho ale Jahoba parsigat tungaku hapogani ma mangurupiaw.
Sai palua maahusian baba ni babiat, jala alusiau maradopon taduk ni aka horbo jalang. Puji ma Jahoba hamu ale aka na makabiari ibana, sude pinopar ni Jakob pasangat pon ibana, jala sude pinopar ni Israel makormat ibana. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Mare de mahita. Hatidakon ma haporseaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi perbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lahohudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na so hatu dosani disimai bana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabigema ede puji-pujian sian ina Kamis, laos diuduti manon sian ama huria.
Sunggul-sunggul dihita, na parjolo, goar ni mingguta sadarion, ima parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus, dohot topik, Yesus Kristus sibuan haluaon saliling-lilingna. Paduahon ulaon nabadia, di parpunguata sadarion, patupaot tado ulaon nabadia dung sipul papungu pelean na paduahon. Napatuluhon ulaon nahohom. Sadarion dipukul 10:04 wib, marpungu dohita muse di garejaon, lahomat dohoti ulaon nahohom, reta mahita maddohotisa. Napaupaton partangyangan buha-buha ijuk. Di hari Minggu tanggal sia April 2020 tapatupado partangyangan buha-buha ijuk di gereja masuk pukul 5 wib. Napalimahon pesta Paskah Parjolo di hari Minggu tanggal sia April 2020 tapatupado parmingguon pesta Paskah Parjolo tolu sesi ima pukul 7:30 pukul 10 dohot pukul 10:05 wib. Saunari tabegema edde puji-pujian sian ina Esther laos diuduti manon sian ama Salom.
Marede mahita laos tapapunguma pilihan sada adot sadabi.
Dame di debatana sumurung sian salhutna roha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhutna. Barita nauli nagabi ujahan di parningotan di apala obasun ima di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Imana nenek sian surat Heber bidu 5 hujah hamasian ayat pitu rodi ayat 10 songonom madu di sini. Tagan jolma ibana dipilih do akka pangiduanna dohot ilik-ilikna mardongan anggu bolun dohot ilu-ilu tunaboi paluahon ibana sian hamatian. Jadi ditangi do ibana gabi malua sian ha tetahu toni. Ayatik pe anak ibana di guru hodo panguloyon marhiti sian na tinaun nai. Jaladung ripas gabi si horhon haluaon saliling-liling nado ibana. Disude na mangului ibana. Di gorde batado ibana situani malim mangihuton horong ni si Melkisedek ima saatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dia palati kiomma targoar ima tiki manang ari nabulun bitonga-tonga ni halak Kristen ala di bagasan parningotan di sedariodo naing takas au honot tado di bagas ngolutta songo dia ma pakokop ni tuhatta di tonga-tonga ni ngolutta ima marhite hamamate ni Tuhan Yesus di hau pinar silang ni lau manubus dosa ni hita jolma jala sasitong na ido nagabi sada barita na bulon jala ido tujuan ni debata dinaro ibana di bagasan Yesus Kristus tutonga-tonga ni portibion. Alay mula hita satokin molo manailihon di sejarah iya teh. Apalagi partikianon molo sonari di pukul 10:15 nunga sahat be Tuhan Yesus ima di inganan di Golgota Bukit Tengkorak jala di sido diproses lau digatukon Tuhan Yesus sate dung mamolus ibana diaka napait na hacit aka pastap-pastap do haleaun na pinasahan aka jolma aka nagugu aka saluhud aka natardok situa-tua ni halak Yahudi dohot nang nadidok ima situa ni malimiate dinalaho manguhum Yesus asa diparsilakon ibana di hau pinar silangiate jala on sada peristiwa nabulun nabel gadui di ngulta alayang usian sudut aka pikiran ni jolma di hati hai seolah-olah peristiwa salib itu merupakan suatu hukuman. Hukuman seorang penjahat. Aka perjahat nasumelim. Naso diulabe aka nadenggan. Ido tudusan molo halak di hatiai ima molo diparsilakon. Disalibkan pada zaman. Yaitu pada waktu Yesus. Orang penjahat yang sangat besar. Itulah hukuman harus menjalani hukuman mati di kayu salib. Apa ini bagas kenyataan molo taido jala tapai tihud do di tonga-tonga di perdalaran molo tapai tihud dia kapasioni tahe tarida duyate. Sasitong na sudi do di bagasani akasi taono ni Tuhan Yesus. Nadinggan pe diulai bana dipatu pape akan nauli tugan torok ni jolma alayahado say gugu do pe jolmai dinalaho mangarehi Yesus
Jala sangat lu ibana di huta Jerusalem pe torok lu joma dinalaho mangulupon manomo Tuhan Yesus Hosiana binujima ho naro di bagasan Tuhani alai di kenyataan pas dina ditakut Tuhan Yesus di Getsemani alai di sido di ma Yesus di jolo ni Silatus di dohot di sudia kajol mana torupi parsilakom mai dalam memang Silatus Peter diputuson di dok ibana ma parsilakom ma ati pe di dok ibana dangadong jupang diahu ibana salana odo luar biasa nama saya tidak deh di bagasan peristiwa ini saat mai mana dibuan cak tugul gata teh alena jumurmut songonah ya upa bua di tonga-tongan ya ke peristiwa ini dan ngadong dope di sejarah di Portibian tidak ada dalam sejarah di dunia ini orang ditangkap pada jam 4 pagi tetapi harus dieksekusi diputuskan jam 9 pagi harus dihukum mati dan harus dibawa ke tempat paruhuman digatukon marhite silangi di Golgota. Ay biasanya mulu di tonga-tonga nih aka proses hukum yang ada di dunia ini wah martau-tahun wate bertahun-tahun supaya dia dapat dieksekusi untuk mati. Ini daun wate di hukuman Yahudi jalaholan tu Yesus lo namasa di bagasania teh. Ido na didok akana bernit aka haleaon akana so na dibain jolmai tu Yesus. Nak peisa butul nama satu Yesus. Dang dohono ta alani salanion salanodang ala ido gogo ni dosai gogo gobarani hajol mauni ima molonunga di bagasan dosa nang akana denggan pe diula jolma nang pe akana uli disakapi di tonga-tonga ning uli jolma ala nunga mangulu di bagasan dosa karena dia sudah hidup di dalam dosa di dalam pengaruh penguasaan dosa apapun yang baik kalau dia selalu melihat itu tetap dia melihat sesuatu yang jahat di dalam pikirannya hidup bani di bagasan nguluta na ikon takas do hita marguru di bagasan nguluta marguru hita tu nasi tongi di bagasan asa martod di hita di nolomangulahon na denggan nah alani di bagasan turpu di son takas do di baritaon di surat Heberon nate di pabua di si imatario Yesus isa diri do nama meleho dirina anggona sasitongna di bagasan aka tradisinya Yahudi yang molomartangi yang di pada Nairobi lapatanna aka malimido di nalom manjalo aka pelian situtungon sian aka ruasi ima di aka pelian di nalom manopoti dosa nasida los dibuan malimido imam itu membawakan itu sebagai persembahan untuk penyelesaian dosa kepada manusia kepada Allah atas dosa manusia. Ido tugas na terjadi molo di tonga-tonga ni aka na didok di bagasan hata itu hata di bagasan surat Heberon surat Ibrani ini alai molo di Yesus iman de diguari nakiningan songon sada malim nabulun nibana di bagasani dang nibana nama jalo sia jolmai alai dirina sendiri do nagabe pilihan dirina sendiri do gabe pilihan bentobus tungol ni colma asa boa asa idu bentobus gabe haluan di bagasan akadusa naya teh jala ido nagabe haluan di hita asugari tasukun di dia dosa sitong na halubian gabe balga barita taringoto hama mate ni Tuhan Yesus mungkira godang do hanak manukun manang dari akaparugamuna asing mengatakan apa yang menjadi keistimewanya di dalam diri Yesus bahwa dia mati untuk manusia sehingga itu dirayakan sangat besar
Nah jelas alusna Yesus nagabe sikat ni hita jolma pardosa nama nobus dosa ni jolmai asa gabe panian jolmai tu hanguluan nasora sudai ode ido nandidok gabe jalan anugerah korban Yesus di dalam hidup kita. Ido saya tadok alani asini rohani tu hatta do gabe di patalu pita di nalau majalo hangoluan gabe di patalu manang di patama kita dia dopan di bata di nalau sahat tu banua gicani bukan karena perbuatanmu, bukan karena kuasamu yang sudah dapat menebus atas kesalahan dan dosa-dosamu, tetapi apa yang dikatakan di situ, Yesus sendiri yang menjadi pengganti untuk hukuman yang seharusnya kita terima sebagai orang berdosa. Odo, nah paling luar biasa. Alana alung do di bagasam sada pemahaman di tonga-tonga ni aka ngolu na di portibo nang di aka parugamo na asing. Saya didok do na bui do jupanga mahaluaon marhite na binahenna. Marhite aka amal manang aka pahala na bui di bayanai na bui doi gabe tuhorna di nalo manjalo hangoluan di bagasan ngolunaiya teh. Alea hadona di hati dakon apostol Paulus daktar bain doita alania alanunga dong dosa di kita. Tungpati kipe soboi gabe asa konotta ule honotta sitong asa gabe dalam di kita dapotan hasitongan di tonga-tonga ni ngolutta. Alania dan anu na mampu di bagasani. Alanido di pasikop di bagasan Tuhanido di bagasan dirina namate himana di hau pinar silangi nagabe pelian nama ngulu doi asa gabi tobus tuhita jolma perdosa alani boi mata buat di bagasan partikianon di hamu amanami do inanami nagabi ipola no marga di hita di hamamate ni Tuhan Yesus na parjulung tung arga situ tudo di rohani debata hita jolmau pola ikon olu ibana mate ai biasanya jolma contohna molo mate secara hajol mau maju hita mamereng molo olu do hita berkorban so kita maju marado pun akadongata manang akayana kota do akan asing kita mau berkorban karena apa? Karena memang ada satu di dalam hidup kita kepentingan yang jelas baik secara parmudaron baik secara kepentingan contohnya alani aka ulau pekerjaan misalnya bisnis atau dalam hal-hal yang lain bawulu duyate berkorban maiba sarupa songonadong jolme sadidok bah olu berkorban mati demi kawan inna karena apa? Karena dia sudah melihat ada jasa anggudita jolma dong kita tidak memiliki satu jasa kepada Tuhan untuk kita mengatakan bahwasan Tuhan menjadi berkorban untuk kita tapi satu hal yang dia katakan yang dia lakukan buat manusia karena dia cinta kasih dan sangat berharga di matanya manusia dan dia tidak mau membiarkan manusia di dalam hidup kebinasaan sehingga dia berkorban untuk menggantikan yang seharusnya hidup kita menerima hukuman itu tetapi di dalam Yesus Kristus di dalam darahnya dalam salibnya itulah merupakan jalan satu-satunya dia mau membuktikan kepada dunia kasihnya kepada manusia bahwasan ia sangat menghargai hidup yang dia ciptakan manusia. Masih harga situ tudo di mata Tuhan hidup kita begitu besar harganya sehingga bagaimana darahnya nyawanya dia berikan untuk kita. Odona umarga di hita.
Jal alanido diigil di bagasan trupukon nunga dipelehon tu hata. Dipelehon tu hata Yesus Kristus mudar naiyati. Bahkan di dok ai atik pe anaki ibana di guru hodo mangoloi marhite sian nati naon nai. Dia tidak mengatakan, dia tidak berhitung-hitung Tuhan kita itu. Molo tapa ulak songon didoknya hata panuriangi ama pola rikotonomu ma jolmai anak ni jolmai ubaina olo horo tu portibion. Apalah nilainya manusia di matamu kalau kita melihat kehidupan manusia yang penuh dengan dosa, tetapi dia mau datang ke tengah-tengah dunia, bahkan dia mau berkorban untuk manusia. Bukan untuk berkorban saja, tetapi janji Tuhan memberikan kehidupan. Bahkan kehidupan itu dia nyatakan di dalam berbagai berkat di dalam kehidupan orang yang percaya. Odo nama se argate di hita. Argado di Tuhani ngolutai ate. Na alani molo odo argado di Tuhani ngoluta. Odo di jauh ngoluta, kita dipanggil supaya kita tetap menjadikan orang lain menjadi sangat berharga, sebagaimana Allah juga sangat berharga melihat hidup kita. Godang udah di ngoluton contohnya mau disukun, apakah kamu menjadi orang Kristen? Iya, orang Kristen. Apakah kamu percaya dalam Yesus Kristus? Iya, percaya kepada Kristus. Apakah kamu percaya banyak berkat Tuhan? Iya, berkat Tuhan. Sampai bagaimana? Dia mati untuk hidupku karena dosa. Sehingga aku diberikan jaminan kehidupan sampai ke akhir zaman. Ale mulu disukutu hita. Apa yang bisa kamu lakukan ketika kita percaya Yesus sudah berkorban untukmu? Hudok nakiningan masih argado di debatang ulut tayate. Satu tikion, satu adi sogut. Allah sangat menghargai kehidupan kita. Nah Allah nido, dangadong alamat manang rumusan na asing di ngolutta dukon ikon oludo hita. Songon parohauni Kristus Yesus ma parhomuna. Bah mungkin anggo Tuhan ini apalah sampai contoh na ikon sampai tiris mudar di ngulut tahun. Ale molo ikon tiris mudar jalan mate martir hita songon aka parbarita nauli ya ba memang itu harus. Ale jujur di bagasan ngulut tadi tiki kita dituntut untuk berkorban melakukan sesuatu untuk Tuhan. Oh nanti dulu, berhitung dulu. Bagaimana? Apakah aku bisa memiliki ini dan itu? Nah, om betul. Nah terjadi. Alam Tuhan dengan itu beretong nih. Payak ko maditiki ke semane mo ditang yang Tuhan Yesus moloboi maningan Tuhan. Ale amang lalu ma ima cawano nati. Anggo pamiduan na. Ale dan guru dia saluhut nai. Iko guru di debatan dui. Iko saudo saluhut nai. Ima ikon haluan upet tindo di rohani debata ngolut tahun ikon malua do kita sian dosa hamatiani asa takas di ide simbolis supaya iblis setan kuasa dunia melihat bahwasan dia tidak memiliki kuasa apapun sedikit pun kepada manusia untuk menghancurkan masa depan apalagi kehidupan yang sudah Tuhan sediakan di dalam kehidupannya. Inilah berita sukacita bagi hidup kita ketika kita mengakui kematian Yesus adalah merupakan untuk kehidupan hidup kita mencapai sesuatu yang lebih baik dan lebih membahagiakan dan kekal untuk selama-lamanya. Alanido di hamu amanami do inanami di hita salut napung di son. Ale tu makas mak molo satu lup jala sapi kira dohita
dinalaho mangului di ngolutta pabuah nunga mati Yesus. Tuhan sudah meninggal mati di kayu salib untuk menebus dosa kita. Tentu cinta kasih Tuhan holong ni debata di si iko patudu hodo di bagasan panguluyot tadi ngulu nasai tok kita di ngulu tahun laho mangargai dongata jolma songon argani Tuhani di rohani Tuhani ngulu tahun songoni ma ikon argado ngoluta marado pondongata jolma lumobi di dalam mangulon ulota melakukan pekerjaan kita yang kadang-kadang dituntut untuk selalu berkorban dan selalu dituntut untuk melakukan yang terbaik supaya orang lain mendapat berkat dari kehidupan kita. Tadi alani tok mata itu yhud ate songo paroni Kristus hendaklah kamu sehati dan sepikiran sebagaimana di dalam Yesus Kristus. Molo didok saroha sapikiran sehati sepikir kita di dalam Yesus Kristus. Bukan itu beban. Bukan itu beban, ingatlah itu. Tetapi itu adalah berkat kekuatan kuasa yang akan Tuhan berikan dalam hidup kita. Sehingga kita mampu memuliakan Allah di dalam pekerjaan kita untuk melakukan, melanjutkan segala misi yang ada di tengah-tengah dunia di dalam kehidupan kita. Odoi na umarga di hitate. Da alani dihamu akamana midot nami di bagasan trupukon di jodoh hita asa toktong hita marujahan Yesus sibuan haluaon rosaing leleng na jala ibanado dalan di hita si asa konot tadi ngoluta asa gabi si tindangi hita jala olu hita rade mangului ngadidok nitu hatta aha naung di patudun debata di bagasang ngolutta babua lunga di palua hita jalan mati Kristus alani dosata argado Tuhani di rohani Tuhani hita alani ikon argado hita di Tuhani marhite di perdalanan ing ngolutta tujolo ima dinalaho gabi pasu-pasu gabi si tindangi nasi tong hita di hadapan ni debata. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan debata masai arga situ tudo di hilala rohanami ikon toktong dohami mangului ho ai sian hodo jupang nami hanguluan sian hodo dapot nami gogo lumobi pakirimo na mangulu nangolu na saing leleng na ala ni pakokopmu di bagasan diri Yesus Kristus namate di hau pinar silang lau paluahok kami asi maroham Tuhan say pagomal masaluhut di parningotan nami di sederion nanghu parhatu tuhok kami jalahu hangulu hok kami di ngulu nami siganupari pabuah li Tuhan na ikon hami gabi si parholong toktong gabi makarikoti maradupon aka ulau nami jolma nang dihami songon argani roham ngulu nami pardosa gabi mateho paluaho kami sian dosa hamatiani atong paituhito kami dope ali Tuhan anon ima barita nagatuko oleh Tuhan di hau pinar silangi marhite ulau na hoho manon di pukul 2 atong bigyan nami ma songo dia ma di detik-detik hama mati miali Tuhan nagabi parningotan di hami di haluaw naong pinasahan ho tu bagasan ngulu nami di bagasan Yesus Kristus martangyang hami tuho. Amin. Tapuji matuahata maredema hita sian nomor 622 ayat sada mangihut laos di somata pasahat piliata
na paduahon.
sian itu hata nuaing masuk nama hita tu ulaun nabadia. Pinasahat matu hita akan nama dohoti ulaun nabadia. Tu sude ruas nasodung dope maka tidakon haporsiaonna manang malua manang sidi. Dohot aka ruas nihuria natongon waeng hona ruhut parmahanion pamicangon manang hona RPP. Asa unang majo dohot di ulaun nabadia natapatupa di bagasan sadarion. Tabasonang marohata maridehita sian bukuede 152 ayat sada. Dameni debatana sumurung sian salhut roha. Imana mangaramoti ati-ate muna dohot rohamuna. Marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung amanami na di banua gijang. Asi roham. Topot mahami na pungudison adorang hupangan hami anon parpadanan na badiyai. Lehon matod di parbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami. Asa positu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Na makokop hami. Pargogoy mahami maswadaho diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului. Saitaiti rohanami. Asalam malungun hami tu banua gijang. Asa say masihol hami pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hitakan naong pinarhamaol ni debata itasakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatibang majumulo manang natau hita marulaon na badiya. Asa unang hona uhum manang isis yan hitaon. Ay holan na uduk roha jalan na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akka na dohot marulaon na badiya. Unang be dioloy sibolis. Unang be didak dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamu nasiyani. Tunggo tapon hamuma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Naong mate jala mula mangulu humokop hamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatak kasih ma jolo rohat tabe. Jala alusi hamuma suku-sukunon. Jongjong ma hamu salhut. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalausim dipatik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo namarsak do roham ala dosami
Jala dipangido roham naing malua honuaing siad dosam. Molo songoni roham. Dogma olo. Di parhatu to roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon pangoluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mula mangulu humokop ho mamorsan jalamane sadosam. Molo songoni di parhatu tu roham. Dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham. Lateni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho. Jalanaolo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debata sudi dosam. Molo songon ni roham. Dogma olo. Atong tapauduk bema rohatta jala tatopoti masude dosata. Ihuton hamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata ama nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami, ay jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot, molo balos sonommu tu hami hobar tu pabahenan nami. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop hami. Alani i ubahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosa nami. Jalalehon tod di parbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tano oddo pe hami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jala na mauas di asini roha ni dewata. Say sahat ma tuhamu nahina porsya amuna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna. Nung ngasesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot anak. Dohot todi perbadia. Amin nalia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut maloma ni roham di banua to ngaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodona punah harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon saliling ni liling na. Amin. Hudul maham. Marid mahita. Atong tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus. Laho padirihon parpadanan nabadia. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibang. Di dogma mauliate. Di ponggoli ma di parlehom ma tu sisian na huhut ma di dok. Jalohamu ma jalapangan ma. Dagiku doina ni lehon tu hamatean homokop hamu. Bahen hamu masongoni. Bahen parningotan muna diahu.
jala dungsun nasi damangan, dibuat ma panginumane, didok ma mauliate, dipasahak ma tu nasi dah huhut ma didok, jalo hamu maun sude hamu manginum siane, ia panginumanon padanai baru mai marhite-hite mudarku, sai bahen hamu masongoni, bahen parningotan muna dia. Atong romahamu nunga radi sudi ida jaladai hamuma dengan basani debata Roma 10 halak.
Mari dimahita sian buku ende nomor 3 ayat sada los jongjong mahita salhutna. Puji ma Tuhan di bata ali todiku jala nasa rohaku di bagasan memuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata ali todiku jala unang tung halu pahon denggani basana sudena ibana do manesa dosam sudena jala ibana pamalum akasahidmu sudena ibana paluahon hosam sian hamagoan jala di leon tuho dengan basa do asini roha para si roha jala padinggan basa do Tuhan di bata lebat tarimas jala parasi roha gudang dang dibain tu hita na khobar tu dosata jala dang dibaloson tu hita na khobar tu hajatota songon asini rohani ama tu aka anakonna do asini rohani Tuhan di bata dia kana makabiari ibana ngatakas di padulon de bata holong ni rohana itu hita dinamati Kristus humopop hita uju perdosa dope hita atong dalam melua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhoni mudarnai dibaini sai pujioni pamangaku do rohaku do nasa pambenaku do Tuhan di bata olat nyoro di saleleng ni leleng na amin tatangnya koma pilihan natapasah di bagasan tikion ali di bata amanami na di bonagijang hodo haroroan ni saluhut silon lehon na dinggan do nasa ulibasan uliutus pasatami masih nelehon mitu hami pilihan nami tu ho saya jalo magibi uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa uparasia kami pilihanon bati bulon harajaun mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhi ti todim asa lam tadahami goreng selehon mitu hami asa lam girgiri hami mandok meliati tu ho marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan di bata amanami na berhabang sa di atas ni saluhut nunga patar hidah hami holong ni roham na gudangi gumodang doi sian holong ni rohani ama do ina di anak konna tung naso tertibang do godang do arga ni silon lehonmu di hami ai anak muda sesedai disuruh ho gabe jolma manaun perdangolan isak-isak do pasta-pasta gabe terpajalibana jala tuhamatian humo papami mau liate marohanami ala naung sae hutang nami jala malua hami sian dosa sian hamatian do sian gonggong manisi bolis ala ni pujion nami magwar munda badiai ala naung dipatupa anakmu perdomuan perdengganan nami tuho
Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naung mamorsan dosa nami dosa ni hajol maun mau liate marohanami tuho jala pujion nami maho rodi saling lelengna sai tata mahuriam na hinokopmu jala napi napungumi sai pahot ma dihami haseseni dosa dame napi natupami sai paias ma jala parbadiai mahami asa terbuan ho hami tuban wagijang pasaorhon hami tuaka nabadiai sai bunu jala parsilakoma jolma naburuki dohor sakap-sakap naroa na di bagasan hami asa unang marlida kami madapoton amana di banua gijangi hu pasatami diri nami tuho jala uleo kami rohanami bain inganamu ala naung di hokopo hami di homa hami jala ho di hami sai unang loas hami sirang siako dongani mahami jala saur maho tu hami sai patogu maha porsionami tuho asa hot lakanami rodi ujung ni hamatean sai ramoti ma akar wasmu nama maritakan holong ni roham dot dalan naung pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami ho do Tuhan nami dohon Tuhan nami ale amanami na di bonagijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomon ni roham di bonatongaun songon na di bonagijang leong matuhami sadarion hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan lamar dosa tuhami unang kami tugi untuk pangunjunan palua ma hami sian pangago jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohanami daho di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim amin di hita salutnah amanami do inanami udutat tamuse anon jam 2 tepat ima dinalau patu paun ulana hohom di garijatta ima dinalau patu ihud barita ima di katung Tuhan Yesus diau pinat silangi horasma di hita salutnah Kesal